Ndilande ndi limodzi mwa madera otchuka kwambiri kuno ku Malawi. Koma funso nkumati n'chifukwa chani Ndilande lili dera lotchuka? Mungokumbutsana, Ndilandetu amapezeka pa mchombo penipeni pa mzinda wa Blantyre. Takhani pompo chifukwa tikhale tikulowa mkatikati mwa dera limeneli la Ndilande ndipo tikhale tikumva zifukwa zokwanira bwino zimene zimapangitsa kamene zimene zidapangitsa kuti mzinda wa Ndilande ukhale wotchuka ngati mmene umatchukira. Osaiwala kupanga subscribe, like, comment komanso share chifukwa pamudzi pano tizikubweretserani nkhani zokoma kukoma. Yeah. Me and my boys, we coming from far. Making stocks if it don't bother. We make move like joystick man. Every day we are getting money. Yeah, yeah, yeah. Tikulandireni omvera nonse komanso onera kulikonse kumene muli kuchokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino. Programu ino takutengerani ku Ndilande, dera lotchuka kwambiri Malawi yense ino, kupita ku Thyolo, kupita ku Mzimba, kakale kupita dera lililonse mukamva kunena kuti Ndilande akumudziwa. Pali zifukwa zimene anthu amayidziwira dera la Ndilande. Ndi nzanga pamene tikhale tikucheza naye komanso tili pa business yake monga mukuona kuti Ndilande simuli anthu onyenchera, anthu ofowoka, muli anthu ozilimbikirira pawokha. Business nzanga amene anapita bwinobwino ku school ndithu ndi accountant by professional, koma ataona kuti zimsizipo pa ground anaganiza zosegula shop imene mukuiona pano payi. So tikhale tikukamba nkhani ziwiri zitatu, koma ngati mumakhala mbali ya ku Ndilande alaundi kumene kuku ndipo mukufuna ma slippers, masandals abwino zachizimayi za zibambo zipewa, tabwerani pa FK Investments kuti muzasankhe size yanu. Ambosha, ife tikulandireni tu pa programu ino. Ife madilandira muno bwino. Ife tingofuna kuti tingocheza nkhani ziwiri zitatu. Ndilande ndi dera loti anthu ambiri amalidziwa kwa basi. Ndi ena ake amatera akafika ku Blantyre kunafuna bata zafika ku Ndilande kuno kuti akaone kuti kumakhala bwanji. Komanso akafika sikuti amafika ndi matukutuku, amafika mwa mantha ifoti kumoneka kuti sikugawa freezers. Inuyo kutenga ndi experience yanu ndi mmene mwakhalira mu Ndilande muno, mukuona kunena kuti ndi chifukwa chani dera la Ndilande lili lotchuka chonchi? Ndilande kwachitika zinthu zochuluka kwambiri. Kutengera mbuyo chifake ine umene mukundiona pano pako. Ndinabadwira konkono. Abadwira mu Ndilande momwe. Abadwira mu Ndilande konkono. Kulira kufika panopa tili mu Ndilande momwe. Kwachitika zinthu zazikulu kwambiri kuti dera limene lili zikhala kuti Ndilande ndi lotchuka. Lese takunena example ya Nachipanti. Nachipanti ndi ku Ndilande konkono. Mbadwa anachokera konkono. Chifukwa tu nkhani ya Nachipanti tu idachuka. Ine nthawi nkhani ya Nachipanti inkamveka, I think ndikukhala ndili ku Mangochi. Ndi umatuka ngotsegula radio mapa ku Ndilande tu kuyenda ndi chinthu chodabwisatu. Chovuta kwambiri. Ola polisi akanika kuchitani? Kuchigwira. Ndipo Ndilande nthawi imene ana blow osati masewe. Tafotokozani kuti apitizani photos. Nkhani imene inavuta kwambiri. Ndi nkhaniso imodzi imene inakhangatiso kuti inachukisa dera linolo la Ndilande. Chaku PSS uko amavuta Nachipanti kumapita makatani makapanga zosakhala bwino kwapha anthu kwagwiririra, koma at the end of the day zinapeza zona zoti chinthu chija anachigwira. Ogwiranso kukhalaso magazi ake ako Ndilande. Tithaso kunena zona zokuti even ma president akhakuti abwera kunoko akhazona zoti ziko sakuliyendesa bwino kuti zinthu zipa ground sipalipo ali sakulira kuti Ndilande samapangana amagenda. Tinagenda apita Muthalika, anagendedwa ku Ndilande konkuno, anathawa. Pompano kunabwera nduna ena ake MCP nawo samazapanga chani nawo thamangani miyala thamangisidwa. Ndeso zinthu ngati meti jaro ndi limene limapangisa kuti Ndilande azone ngalabe ngati kuti ndotani zochitika zake zosokonekera sinanga chifukwa choti kuli anthu oti ndambirimbiri eti muzowa kuti mu ghetto. So mu ghetto mukhala kwa anthu ochuluka
supermarket phela anthu maganizo awo maganizo anthu obalika kuti ndi alipo tikulima pona kunoku komanso kuli anthu kuti ndotchuka ali mabizinesi akuluakulu akuchita so bwino taona amwe ngati achina bale anthu oti amadziwika kuno bwino, anthu odziwika kwambiri koma ndi anthu oti pa business ndoti ndochita bwino amazilimbikira paokha yetu nditaonanso inunso pano kuti shop ndithu yodzaza bwino, masilipasi ooneka kuti a standard yabwino ndithu kuloda bwinobwino. Iweyo ngati wachinyamata amene umakhala mu Ndilande momwe moti mwina bwezi kumenya umaskini mtaonimu mamenya umbava ndi umbanda, unaganiza zotsegula shop imeneyi, cholinga chako kwenikweni chinali chotani? Kwambiri cholinga changa ndicho kuti ndizipeza kenakake mukuzowa moyo wachinyamata sungamangoshala wene wazipeza kenakake. Komanso kwambiri chimene chinandichitikira naonabe kuti samangokhala chifake ntamaliza gere napeza zona zokuti namba ntchito anu ntchito kono zimayenda bwinobwino yomwe yauyo salary tumitake zimene timakhala mwakuti tangogulira bando nena anabe kuti akuli bwino ndithawe ndione kuti ndipanga bwanji pa ground ndetabwera pa ground ipa zinapeza zona zotibe ka business nakayamba inde uma nakamba kakang'ono timendesa mbagi inde kongoenda door to door vaendesa mbagi komano chisomo cha mbuye zinapeza zona zoti ka business kacha anaenda pang'ono anaenda kena kunamanga ka bench pena pake magulisa kena kuno pamene nazabwera pano mano sikuti no ndinayamba kuti ndikapita mwina wake mene nakapeza kuntchito kuti business zimezo ndinama yetu so bala chinyamata ina amapeza zona zoti amaziyang'anira pasi kuti sitingambe kuthamanga kwina kapito ndithamanga bwanji ndi 50 bin yo ndikufuna kuti amafuna chikapito chambiri komano business sumambira kapito ambiri kumamba pang'ono kena kuno kumatani kena kuno kumakwera mmene zimakhalira tikutero tu nonse amene mukutionera pano tili kodi kuno ndi ku Zambia chinsewu kunoko ndi ku Zambia chinsewu kunoko ndi ku Zambia chinsewu kuchimake kwenikweni ndingoti mkatikati mwenemweni mwa mzinda wa Ndilande. Dzina loti Zambia linabwera pa zifukwa tizabwere tsiku lina tizachezenso ndambosha kuti adzatiuze kuti Zambia amene anabwera motani Zambia yotu kubwera kuti dzina loti Zambia chimene chinachitika chona zoti kunoko eti imakhanga tija amati one village one product kunoko timakonda kuphika mowa wakachasu nde makalekale azigogo athu amaphika mowa komano mowa amaphika wambia muzambia manivesesa after all mo mafika usana bwele migolo tekino jesana bwele sizisi leno anthu ajama phira mmene mujama de anthu oti ukusukuma mapezeka moti kamwe mowa wa Zambia uchi wa Zambia basi tukawelika cha kanamba kuchoka kana kono basi anthu ngoti Zambia ndi mmene linabwera zina lokuti no Zambia yetu. So tikamati tu kundirani mwina ukafika mu Ndilande ndikufikira manyula enzi anthu amafira be kuti asalafike be mu Ndilande fikira olo maploti tikamati tu Ndilande ndise uolowera kumusi ndipo kwambiri Ndilande yo ndi Zambia ndegere watafika Ndilande ndo twafika Zambia majiga wafika majiga safa mena woni mmene nomapezeka no makata ina makata amene sungama shaine kuti ndimakhala Ndilande ukhala manyula enzi mena mwandi makhala be mabwana ena ake ajoti ndochita bebwino of course pano pamaziwa be life ina center anthu okuti andalama ena tinawo be mundira ena kama ngufira ghetto komano sungakambe ghetto Ndilande usanafike ku Zambia sizingateke yani. Okay, tikupita kumapeta pali nkhani na menfa ndibweresa pani macheza ni nkulu ina wake ndi mamufotokozana kuti zochitika imene zakhala zikuchitika mu Ndilande mu zapanga affect miyoyo ya anthu okhalamo. For example, ku skulu umati ukapita uli mfana izoti nkasi mucha cholembera chasowa ulo kapena mukuchitika phokoso suspect oyamba mafana amene amachokera mu Ndilande oluvini ku interview kumene ukafika ku interview kuja kuti akufunsa kuti makhala kuti ngotchula Ndilande amanena kuti possibility yonena kuti akhoza kukutenga imakhala yochepa. Iweyo zinthu ngati zimene zizi umaziona bwanji? Kodi nziona adi kuti Ndilande inasokoneza image ya anthu okhala mu Ndilande? Ndipo kwambiri ndipo zona olene ndimakumbukira nthawi imene ndili ku secondary ndikakhala ndili class muja
ukankhala zona zoti makamaka umachokera ku Zambia. Of course yonse ni ndilande komano pali madera ukakhala kuti ukuchokera ku Zambia ako amangokutenga ngati kuti wani iwe ni munthu woti ndosokonekera wandimvesa kuti wande ndosokonekera. Even omene manena muzama interview chani ukangonena dera kuti umachokera kwakuti anthu apeza kuti amamba kukopa ana amenewo ndana oyipa ana amenewo ndana oyipa olo akhazona zoti wachoka mgero muno mundilande muno lese ngati mwina akusankha mwina kupole kuja magezi ena ndisina kumayi kuti amakhala anthu ochokera mosiyanasiyana akangomva zokuti wewe umachokera mundilande amanyumwa kuti anawa sana masewera ndana chabechabe amanga mbwese sokore komanda zimene zobe zinapanga be affect anthu ochokera munomo timazabe ma opportunity or even ku stadium ukambika zipolo anambisa ndako ndilande muna nakubangwe muna nantu olopana khala zona zokuti iwo makhala kundirande ndekuti muna makhala kugwirani anthu ena akuti iweyo ufufuza kuti amakhala kundirande taona ngati kuti zinthu zomambisa ndiweyo waona komano sikuti ndi choncho panopa azinthu zinasintha mwene kunoko kula anthu apo lipopo kwambiri mbuyo muzinkaveka kuti anthu amaba even tovala pachingwe ngani ngosiyamba ula panja anthu amanyamula ukutolera ndiwe ukuphika panopo ka discipline kalimo panopo ka discipline chabe kuti mkango ndi mkango ngakhale utakhala kuti mano anaguluka so ndilande usati muishoshe yayi ngaiputa dala kuikanda pansana ndikuonetsani mbola mwazizwa so ipaseni ulemu ndilande ndimlo mugero anyamala muno muli anthu ozilimbikira kuti mupite umpeza nda kugwira ntchito magaraja ena kupanga zophika ena kuti muno anthu ozilimbikira makufunika kuti boma liji ndizingonesesana mwina ndimbongolere yanchanchani kuvunga kundilande kunoko panopo tili pa FK Investments nyamata amene amapanga business kugulisa masandos zipewa zinthu zosiyanasiyana mmene mukuoneramo tabwerani muzapange support amene nda ambosha ungofika mu Zambia ungofusa kuti shopu ya ambosha ndili olo mwana wachonchi akulozerani ase ineyo ndakunyadira kwambiri timangofuwa tingopanga kaka kudziko kuli zambiri zimene anthu amamva zokhuza ndilande timangofuna kuti tingokhala ndi ka conversation kapaize kenaka kapachinyamata kapachigeto kuti adziwe kuti kundilande suli kwa anthu ongogenda ongomenya umaskini mayazi kwa anthu ozilimbikirira wazizwa iwe ndiwe accountant by profession koma you chose this path for you knew kuna kuti njira iyi ndimene ikhuza kuthandiza utaona kuti kasalale ndi business ukuta balance ona kuti at least business kutani ikupusha here and there so iweyo big up komanso mwina anthu atakoti kuti kundifuna komanso namba tika pansipo namba lanu tika pansipo kuti anthu akuhaleni popo ndithutu mukuona katundu mwalamwala si China si katundu sipakalapakala amene mukuyendera chipondero chizikhala phazi umali pasaulemu phazi samangoti basi yapi azimayi achene pataona azimayi achene mayiona amene peace katundu wabwino chichanchulu we in the FK Investments. You know what it is, you know the story, you know the vibe. Mnandine mutone moja wa Bizo in the building. You know the vibe, you know the story.